Y les eché bien todo lo que debería de llevar en cualquier pinche bistec, cebollita acá chingona, su salecita y todo el pedo, güey. No, pues sí. Y lavarlos primero, como tú dices, porque traen mucha sangre, güey. ¿Verdad? Este güey antes tenía 7 güey viviendo ahí en su casa, güey, no hacía ese pedo. Pero porque todos eran bien atascaditos. Puro pinche puerquillo, hijito, la verdad. La neta sí, güey. No mames, güey, el Darío, el pinche, el Cuyillas, el Cookie Monster, el Lara. Olvídate, güey. Ese es el único que he visto de los otros desmadrosos que anda por aquí. Todavía los demás ya los deportaron, güey. Un güey le pegó a su vieja y lo deportaron. Otro güey andaban sacando armas en otros lados y también era bronca. Como Chaquetín no tiene vieja, pues. No me esté molestando porque yo el día que le pida algo, díganme. Ahorita yo no ando molestando a nadie. Ya, ahí está la lumbre bien, cálmate, pinche. Esos cabrones.